Kardom Karbi long lapen aprangsi hempuar nama men pen nang itu mapan pinuli tum Karbi Rongker mate happy Karbi Rongker labangso Karbi cafe jo lapen labangso Karbi kan pini long kadu kawe Karbang long ratu an sisteme nilihin pen suri Kardom pajero Kardom lapen nang itu mapan tumi labangso sai mate labangso si Karbi long anatin ma putin long mesen pen ilitum anam long pen hitsme long tum pok se ning chit helo asinang tum kadu ko bilang tame anam hirjme pidanang taneli hin tan sitame nang tum kadu ko khonsame ningkarong ningkang sama hirjme kidi khanse kornam long hirjme hang pilo kasi nang tum phantame non adap prang nang tum phan mate adap kang sama por nang tum khanstame hindi nang tum phan ningkang sama te pini lapang sorni okam mesen lapen ningkarong mesen lapen tum labang so ningkan si choklem tatam mesen je phan okpran mesen je phan nang tum phantame anam hirjme hanglo lapen nang tum kadu ko bilang tame anam hirjme pedona lasi ni tadap force tame nang tum pen labangso Kardom mate labangso okpran ke mesen je phan si nang tum phan ningkarong Rongker ki man je phan jepong ting cek kabe pin pen itu samjin pen okpran mesen pen kadu kabe se tame jun je phan si labangso videos tame ni nang tum phan tame bondalo mate film lo nang tum kadu ko bilang tame ni kan sampai itu je phan tame antin Karbi khai Karbi long tame ini tum long arnam kimi kidi asili tum pini long pe kadu ko tum long tame arnam hirjme thana happy Karbi Rongker uthot ni nang lo long salam pe lingji pen si Kardom pe jelo Kardom pilo Kardom Karbi lo pe ni tang sam Rongker akhir jme itu amen. Karbi yang long aljuasan kilang ni editum kilang seng samjat pinong editum kedu kabe tame jo editum Karbi yang long puan kilang ni apil te editum kilang dam si karong udapa for mesen binong Karbi yang long alira balon kedo pu an itu ningkarong jutun itu malong labang so Karbi yang long lir seng Karbi yang long adu ko web pansit tame nilihin pen Rongker Kardom pajir lo lapen ale tum nili channel ta subscribe tha lapen share tha adu ko web pansit me Kardom